Вежарий, марша догӀийла дерриге а. Делахь, хӀо цхьана шина кӀиранчохь тӀаьхьарий со шуьга лардахь вистхилар, ладогӀар, хӀума хилла дац, со къинтӀера довлуш не. Цхьа жима ведда лела везаш хӀуманаш дара сан. Цхьа а дӀаван ца ван а ца оьшу, и нахаца справиться дан дукха дацахь, барт болуш, диканаш иттех кӀант ву хӀо городехь. ТӀаккха хӀо городенаш боцурш динна регионехь, ледар боцуш вежарий бу шорта. Сийсара просто царна тӀехь охоте араяьллачу минотехь со чӀогӀа суна схьахетарг бӀаьргех хи долуш талара, хазахетта, 50 нохчий цхьаьна хеттера, цхьана шина сахьт чохь. ХӀокху гондахьа мичара бевллера а ца хаьа суна, уьш гӀорра дӀахьавиънарг дӀахьаьжча вовзуш хуьлу. Ва Артур, шуна нисделла шаьш муха догӀур дацара бохуш, хьалилхина и бераш. Дика йист яьккхи, кхин тахана динна округехь суна схьахетарг нохчий хьагулбала гӀерташ бу цхьана шина сахьт чохь. КхидӀа а царна полностью церан и высокомерие искоренить ян езаш ю царна, кхин дага а ца даийта и. Цхьа Руслановский, Руслановский бохуш, иштта цхьа хӀума доху-кх, дукха ахча долуш стаг ву и суьйлий далал кхоьрга. Цуьнан целая армия ю, спортсменаш бу тӀаьхьахӀиттийна, шайнаш, шайнаш боцурш гӀазкхий берг. ТӀаккха цхьа хӀума деш а, юха царна дӀатоха йолийчи, мы же братья, мы же в один ряд мечети встаём бохуш, ийман леладора цара хӀинццалц. А хӀинца цара хӀун дина, шайна юххе гӀазкхий хӀиттийна, гӀазкхашка тӀехь вайн нохчийн берашна коьрта хӀумаш тохийтинера цара. ТӀаккха хӀинца и братья бохург, шу братьяш дац, аша братьяш делахьара, керста нахе тӀехь юххе а довлийтина, тхойчарна тохийтар яцара. Вуьшта хӀо городехь договор ма дара, мел ледарниг хилахь нохчий, хьаван йиш яц, аша нохчий хьавахь вайна юкъахь тӀом хир бу шуна аьлла. Хьавойтуш вацара хӀо масийтта шарахь. Ну, селхана шайна минус и гӀуллакх дина цара. ХӀинца чича дӀатуьйсуьйтуш ю-кх церах дац, охота ю царна тӀаьхьа еш, тахана тӀаккха берг цхьаьна а кхетта, уьш хьаялийна и дӀадерзош ду-кх цаьрца дерг, кхин цкъа а хьала таӀойтур йоцуш уьш дуьхьал. Ховш дац иза.